Naso yanzika ikuti nji pano pa Mibawa TV lero kukhala lachisanu pa 12 July 2024 limene lilinso tsiku lalikulu kuno ku Mibawa TV amene tikamba tsiku la lero ndikuti itakwanitsa zaka timamaka zaka zokwana 10 lero tikhaiti ndipo chikondo chakwanitsa zaka 10 chambireni kugwira ntchito yotumikira Malawi patsirani maprogramu abwino maprogramu okoma komanso nkhani zo chakuka bwino ndizo nsezi zikhezo kuchitika madzulo a tsiku la lero mu mzinda wa Blantyre. Koma iyi ni programu ya nzika ikuti inji mene makhato kambirana nkhani zosiyana-siyana zomwe zikukhudza umoyo wathu zomwe zikukhudza ife anthu ngati nzika makhato kambirana nkhani za maphunziro nkhani za umoyo nkhani za ulamuliro wabwino komanso mmene zonse zikuyendera mdziko muno. Ine ndipo Kalaje ndipo programu iyi imabwera kawiri pa Sabata lachitatu komanso lachisanu kambira nthawi ya 10 o'clock mpaka 11 o'clock mamawa. Inu makhaso ni mwayi opereka maganizo anu kudzera pa imba phone komanso kudzera pa tsamba lathu la Facebook pa Mibawa TV Facebook page pamenepo inunso mutha kupereka maganizo anu pa nkhani zosiyana-siyana zomwe timakhala kubweretsa mpulogalamu iyi. Tsiku la lero tikhetu kuunikira kwambiri nkhani yokhudza anthu omwe amachita masewero osiyana-siyana koma ali ndi ulumali. Meneko kuli bungwe la Malawi Paralympic Committee mene makhali kuyang'anira masewero amenewo ndi tsiku la lero ndikhe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe limeneli amene ndi a Joseph Galanje amene akhala kutifotokozera zokhudza kuti chaka chino kuli mpikisano wa Paralympic umene uchitikire mdziko la France kodi kumeneko akukonzekera motani ndi osewerati amene apite kukamirira dziko la Malawi. Tabweretsa nkhani chifukwa chokuti mwina nthawi zina timaona ngati anthu omwe ali ndi ulumali sangakwanitse kupanga zinthu zina pena timaona ngati anthu amene ndi ulumali ndoti ali ndi malire kuti mwina masewero awo sangachite kapena izi sangachite. Chifukwa tsiku la lero nano tibweretse nkhani imene ngati nzika tikambirane tiperekepo maganizo athu mmene kupita imeneko kodi zokonzekera zikuyenda motani komanso tiyembekezere zotani koma akhala kupita kapangano participate mu mpikisano wa 2024 Paralympics umene ukhala kuchitikira ku Paris mdziko la France. Ndikulandire mpulogalamu iyi tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Nakamba ndinu wachiwiri kwa mtsogoleri kubungwe la Malawi Paralympic Committee. Ndizoona ndithu. Mwina tisanakhazikira kuti fotokozani structure ya Malawi Paralympic Committee kuti imayenda motani tikachoka mwina pa president kwina akumaudina makhala otani ngati kumakhalanso ma committee member kumeneko komanso ngati kuti ma board member. I understand kuti ndi nthambi yoti ndi aboma. Zikomo kwambiri choyambirira tithokoze ifwa chotitana kuti tizafotokoze za Malawi Paralympic Committee. Zona di Malawi Paralympic Committee ndi structure ndithu yabwinobwino. Choyambirira ndi executive. So executive ndi kumene kuli a president, ine vice president, kuliso treasurer, kuli general secretary, kuli vice secretary, komanso kuli ma members awiri kusonyeza kuti tipo anthu 6. Komanso ndineneretu kunena kuti nzosangalatsa kuti executive yathu nkhani ya agenda ili bwino chifukwa china kuti tilipo amuna atatu amayi atatu. So structure yake ndi imeneyo. Nkhani yoti tili boma ndizoona chifukwa china kuti ma sports associations wonse amene akuchita affiliate ku Malawi National Council of Sports imene ndi bungwe limene limang'anira masewero amene osiyana-siyana Malawi muno. So ifeyo tili affiliated ku bungwe limeneli kotera kuti timalandira ndalama imene amati subvention chaka chilichonse. Chabwino mwina tikamakamba nkhani yokhudza anthu aulumali ngati dziko komanso mwina ngati mmene limayendera dziko lonse lapansi nthawi zambiri timayika malire kuti mwina izi anthu awasangapange izi mwina anthu asangakwanitse malingana ndi mmene dziko li anthu mmene amaganizira makhala maganizo osiyana-siyana. Kubungwe lanu mwina ndi chifukwa chani munaona kuti ngakhale zili choncho komabe pali anthu ena oti ndikuthekera otakhoza kumachita masewero ndi ife tibwere mwina tizithandizana ndi anthu ngati amenewo. Zikomo kwambiri choyambirira timangofuna ndipereke background ya Malawi Paralympic Committee. Kuyambirirako kunali bungwe limene limachedwa Malawi Disability Sports Association limene limang'anira masewero anthu amene ali ndi ulumali mdziko muno. Komabe nkupita kwa nthawi umafika chama 2012 unaoneka kunena kuti tiyende nimene dziko lilili pafunika kuti pasintidwe tikhale ndi bungwe limene tikhoza kumalumizana ndi maiko ena komanso mabungwe ena amene amapanga za masewera mosavuta pamene pamabwera Malawi Paralympic Committee. Ndoti namba mchaka cha 2012. Pamene komano mbuyo mukuna aliso bungwe lina. Kunali bungwe lina. Ndiye Malawi Paralympic Committee timakhupira kunena kuti anthu amene ali ndi ulumali akuzopanga masewera
mmene angapangenso amene alibe ulumali. Chimene chimangofunika nkuwapasa zoyenereza. Nchifukwa chake tilibe ndi ma sports code osiyanasiyana ndipo tikhala tikupitiza kupanga amenewo. Cholinga chonena kuti malinga ndi ulumali wa munthu athe kupanga masewera amene angakwanise malinga ndi mmene kulumala kwake kulili. Chabwino. Ndi mwina kuchoka mchaka cha 2012 kuli mwina mwasintha dzina kudzafika no pano kamba 2024 mwina ntchito zakhala zikuyenda motani ku Malawi Paralympic Committee? Ndine wosangalala m'malo mwa executive ya Malawi Paralympic Committee kunena kuti ntchito zakhala zikuyenda bwino. Chifukwa kuyambira chaka chimene cha 2012 pamene timapanga mipikisano yosiyanasiyana imene mwina munamva ku region 5. Kunali ku Zambia, 2014 Zimbabwe, 2016 Angola, 2018 Botswana, ndipo chaposedwa pa ku Lesotho kumalizira ku Malawi kwankuno. Kwaonesa kunena kuti ife athletes athu mipikisano yonse yakapita amabwera ndi medal. Kusenza kunena kuti tikupanga ntchito cholinga chonena kuti athlete ndithu akwanise kupanga zimene angachita cholinga chonena aonese kuti akuchita bwino. Sipokhapo mwina mukumbukira sports award imene Malawi National Council of Sports imapangisa chaka chichonse. Chaka cha 2023 ifeyo chiyambire chikazikisireni zaka zimene zizi. Chaka chichonse timapezeka kuti timachidwa nominate. Mwina administrator of the year, mwina sports association of the year, mwina program imene yachita bwino kwambiri, mwina waulumali wamuna kamonkazi amene wachita bwino. Ndiye tapezeka kuti ndithu mpaka kumachidwa nominate komanso susila pa nomination pokapo. Komabe timapezeka kuti tikulandiranso ma award. Kotero kuti chaka chichonse takadumita choncho. So chimene ndichachiyo choonesa kunena kuti zinthu zikuyenda bwino. Chinthu chinanso chimene chikuonesa kuti zinthu zikuyenda bwino chonena kuti poyambirirapo kwenikweni zimangokhala zothamanga. Basi. Komano titakhala pasi motsogozedwa ndi president athu James Chiwutsi. Tinaona kuti mpofunika kuyika ma sports ena. Kotero kuti ngakhale kwa athletics sikuti zothamanga zokaya. Pano patupangaso zoponya-ponya. Kumakhala na high jump kumeneko. Kumakaso zodumpha ngati high jump. So cholinga chonabe kuti amenso ali ndi mali ena nawonso athe kupanga nawo zimene angakwanisa. Sipokhapo tiso ndi sitting volleyball. Imene timangoita adjust imene maizira volleyball. Koma timaita adjust mwina net, mwina distance. Cholinga chona kuti nawo sathe kumasewera mokwakwalezeka. So ndi yachiwiri imene tinaonanso kuti ndiofunikira cholinga choti yenanso apeze mwayi. Sport ina ndi powerlifting, kunyamula zitsulo. Ukuti anthu alumana usazikwanisa so kunyamula zitsulo. Yes. Kuna kuja kuli weightlifting kuli weightlifting kumakhala bodybuilding. Mafeti mati powerlifting ku parasport. This musanapirize ndifanya muno ndo mwina ikhale powerlifting osati weightlifting kapena bodybuilding. Ujeni menanene amuja tikamapanga international zinthu pamakhala terms iso amene amuzitsatira amati terms of reference. Ndino first term yabwino tikakamba za parasport ndi powerlifting. Kotero kuti nayenso powerlifting yo ikupita pasogolo kuli committee. Last year wina napita ku Egypt kukapanga nawo mpikisano kusenza kuti ma sport code naso tikuchitamo. Sipokhapo ndi wheelchair basketball. Imene mlandu mali kugwisa ntchito wheelchair amatha kupanga masewera basketball. Moti nawonso kuyesa. Ndiye mwina tikamakamba za mavuto amene alipo tizafotokoza bebe zina zimene zikumana nazo. Komabe nkhani ndiona kuti tikupita pa chisogolo mbali ngati zimenezo. Sipokhapo tinapeza sponsor. K2 Transformers. Ndamene kutithandizira mbali zosiyanasiyana. Chimene chikuonesa kuti tikupita pasogolo. Tindi office. Mwina association ukhala yopanda office pena sizimachita bwino. Sizimachita bwino. Ifeyo ndituti ndi office kuli Ongweweli ya 10. Kotero kuti ntayeso munthu upita akapeza kwa ntchito. Ngakhale na timagwira ngati ma volunteers koma ena be amene be ali around kumapanga zina ndi zina. So kodokona kuti ndi chinthu chionesa kuti chinthu chikukula. Pali nditutsogolo. Pali kupita patsogolo.
kumene kuchitika mu Malawi Paralympic Committee. Komanso pali zinthu zina zimene zikuchitika mwaisanzo tabwerapo ndi mapulogalamu ena amene athandiza kwambiri anthu. Mwaisanzo tili ndi program ya Impossible imene timaphunzitsa aphunzitsi amene ali ku primary mmene angapangire masewera pa skulupo ncholinga kuti amene ali ndi ulumali nayenso atenge nawo gawo. Zimene zikuthandiza kuti kusana kusakhalepo ndiponso amene ali ndi ulumali asazimve kuti iwowo ndotsalira komanso amene alibe ulumali asaone una kuti olumala awa palibe chimene angachite. Ndiye takhala tikuyenda maboma osiyanasiyana mdziko muno kumaphunzitsa kuti kuskulu mukoza kumatere ncholinga yuna kuti amene ali ndi ulumali nayenso atenge malo maphunziro. Komanso timakhala chaka chilichonse timati Paralympic month imene timadziwitsa anthu kunena kuti anthu amene ali ndi ulumali kuthekera ali nawo kupanga masewera amapanga izi kotero kuti amene amakhala ndi anthu amene ali ndi ulumali akuyenera ndithu kuchilandira nkuwapatsa mwayi chifukwa chonena kuti choyambirira masewera amathandiza kuti thupi lizikhale lolimba. Komanso ena amene akuchita bwino zimene tikukambaso kuti ena kumapita kwina kwake akabwerako wani amakhala kuti aona dera lina mwinanso apeza kenaka ngachepe kuti nkumathandiza pakunyumba pawo komabe chachikulu kwambiri nchonena kuti azipanga masewera ncholinga kuti thupi lawo lizikhala lolimba. Chabwe mwina tikambirane bwinobwino masewera amene mumachita pakati pa makamba mwina za volleyball komanso masewera amene mufuna muyambitse komanso nkhani yokhudza maawadi mphoto zimene mwatenga osewera athu akhalapita maiko kunjoka panga participate kapenanso mwina ngati association. Komano nthawi zina pamakhala mwina anthu ena samamvetsetsa pakati pa Malawi Paralympic Committee ndedinso ndi Malawi Olympic Committee. Mwina taitira mbasoni kuti zimasiyana bwanji anthu ambiri amasokoneza mwina ngati kuti yayi ndi association imodzi kapena mwina ina awukira ayambisa association ina koma mukambo ndi Malawi Paralympic Committee ndekuliso inanso ndi Malawi Olympic Committee. Izoonadi ndikamba ziwirizo komanso ndionjeza china chimene mwina simunachitchule. Malawi Paralympic Committee imakudza ndi masewera amene anthu amene ali ndi maulumali wasiyanasiyana. Amene ali ndi maulumali. Pomwe Malawi Olympic Committee imapanga za masewera amene alibe ulumali. Mapana usiyana wake. Kotero kuti nchifake iwo ajali ngati umbrella board ya masewera ena amene alibe ulumali. Nchifake mapezeka kuti amathandiza ka football, netball, ka athletics mbali yawo. Kotero kuti kusogolo kuso Malawi Paralympic Committee izakhaso ngati Malawi Olympic Committee. Izakhala ndi nthambi amene tikunena kuti sitting volleyball azakhaso naso ngati association kapa kawi masopako kwa kumachita report kwa ife Malawi Paralympic Committee isafika. Chechitatu chimene mana timunachula chonena kuti kuli Special Olympics. Special Olympics. Special Olympics nayonso ndi bungwe limene limang'anira za masewera koma amene ali ndi vuto la mubongo na special needs. Special needs. Intellectually challenged. So amene aja bali yawe makaiti imene yoyo. So pomwe ifeyo timachita dilo ndi ma disability osiyanasiyana. So kuona kuti kandi physical mina ndi vuto loona kuona mavuto ose aja amene ndi mavuto ngati amene aja timapangira masewera awo amene akoza kupanga. Koma simunangopanga bungwe limodzi bwanji? Sinapange bungwe limodzi foyina kuti zimathandizaso kuti zinthu ziyenda bwino. Kuti muna mukaziunjikira zinthu pamodzi munanso kuyendesa kumakhala kuvuta 1 2 opanga international bodies nawonso ali ndi osiyana umene kuti so aliyese amaita ripoti ku bodi yake so nchifukwa chake komano kugwira ntchito kumakhalapo nthawi zina limodzi kuthandizana zina ndi zina ifoti tonse tupanga za masewera ndiye timata Malawi Olympic Committee amatopanga mwina ma trainings nkutuza atumizani anthu kana ma athletes kana officials nkukapanga chimozimozi Special Olympics timata kupanga nawo zinthu limodzi ifoti tonse tili under zochitika za masewera. Chabwino tikuchokera mu chaka cha 2012 kudzafika pano 2024 ndi ma international tournaments adi amene tapita apart from makamba za Paralympics amene kamulochitika sana mero kamba 2024 lino ndi kukachika kuchitikira ku France timapanga focus pa Paralympic okha kapena mwina
pamakhaso ma tournament ena amene timatha kupita tiyatengemera kumasala mpira wamiyendo umatokhalumira kuli World Cup umeneko komanso makhaso mipikisano ina imene matimu amakhaokera kupanga no participate. Ndizoonadi kupatula pa international games ndiyambe ndi international games omweyo si koyamba ya ku Brazil uso tinatumiza ku athlete tinali chaka chanji 2010 something like that. Komano ngani ndionera kuti kupatula ku Paralympic Games timasaso kandi ajatacho kuti ma regional games regional 5 games Africa ino inagawida ma regional 5 ndiye ina machedwa regional 1 malinga ya 2 so ife tilanda regional 5 ndiye timapangaso mipikisano yatoka pa region yose takati kupanga ndi Germany ajeti mabwera ndi ma medals komanso ti paliso magemu ena African Games amene angoyambika kumene that's why when African Games African Games not all African Games African Games amene amakuza the disability chabwino but last year kunali ku Ghana komano chifukwa cha nthawi sinate kupita nawo mali koma anali kuyamba komanso anaita specify magemu amene amafuna kuti amachitenda imene so takuti usogoko tikozotenga nawo mbali so apart from that, national last year December tunali national para games imene tinafuna naso ngati ziko tikapange naliyoyambirira kuti tipange kuno Malawi kuti nomwena tikamapita kwina kuti susipanga bezina zako panga konkuno kuti tingapange banje Malawi so mu December tunaso ndi magemu ngati amamuno so timapanga beza continental kubadwa komanso international games timatha kukhala tikupanga nawo komano kwambiri zakhaza kuza athletics komanso ya VI kapena kuti amene ndi vuto la kuona komano powerlifting ndimene naji last year tinatautumiza munthu ku Egypt kuti nakoso tikhalinga tayambako mbali naye so tingatero kuti takanditi kutenga mbali magemu osiyana-siyana ndi bungwe loti limanganira masolo asimamaka mdziko muno loti maboma onse 28 ali m'manja mwanu muli ndi nthambi m'madera kamwina mzigawo ngakhale maboma amene kuti kumene kakakhala ndi zochitika adzipanga report kwa inu kamwina ndi pa region imene kusokhale subcommittee azikhale imene koso akhoza kumakonza mipikisano osiyana-siyana ndimapanga report kwa inu zili motero kapena ndinu nokhamakhamu kuthamanga pita mchigawo chakumpoto kumwera pakati komanso maboma makhazonse mukuyang'ana nokha kapena munagawa motero ziko mukomefunso labwino mmene tinayambira nkhani ya structure tinayita pa executive komano panopa tikhoza kupitirira kuti ndi ma regional committees kuti region iliyonse ndi ma committees komanso tapangaso ma district committees so far panopa alipo 15 koma tikatupitiza kuti timaliza kuti aboma liyonse likhale ndi district committee for choti kudzera mu committee imene ndimene ikutithandizira kuti tipeze ma athletes kupatula menepo ma sports code aja natural ajina wheelchair basket ma powerlifting sitting volleyball para athletics iliso ni ma committee so ntchito ya ma committee amenewa plus ya district and region ndio thandizira kupeza ma athletes komanso kuthandiza kupanga organize magemu pa district komanso pa regional level kumaita report kwa ife so structure ilipo ndithu chabwino ndimene kuchitira program ya nzike kuti tsiku la lero imene kambirana kwambiri khani zokhudza bungwe la Malawi Paralympic Committee ukamba kuti chaka chino cha 2024 kukhale mpikisano mmene kwambiri makhudza osewera amene ndi malumalo osiyana-siyana kuti nawonso aonetse kuthekera komwe ali nako ndezonsezo zikhezi kuchitika mdziko la France mu mzinda wa Paris kuyambira kumapeto kwa mwezi wa August mpaka kumayambiriro a mwezi wa September. Tsiku la lero ndikucheza ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe limeneli Bambo Joseph Galanja makutifotokozera zambiri zokhudza mwina kuyambirako atifotokoza kuti bungwe ili linayamba motani kufika pakali pano mwina akhala kuyenda motani akuti iwo ndi National Executive Committee komanso ali ndi nthambi kapena kuti makomiti ena amene amayendetsa masewerowa mzigawo angakhalenso maboma okwana 15 ndoti maboma enawo nthawi ikamapita akhalenso kumeneko akukhazikitsa makomiti mwina pakali pano chiyembekezo ndi chotani kuti maboma ena amene atsalirawo muchite motani komanso mwina mungotipatsako chithunzithunzi kuti selection yake imakhala yotani mmene kupangisa chisankho kapena mwina anthu
amangodzipereka kuti ine ndikhoza kukhala chair wa Southern Region, kaine ndikhoza kukhala chair wa pa district, zimayenda motani kapena mmapita ndikapangisa chisankho anthu avote amene apambanewo ndio akhala kutsogolera. Zikomo kwambiri. Ya tiyamba ndi mbali imene ya kodi timasankha bwanji committee ya pa district. Chimene chimachitika nchonena kuti timalumizana ndi timati district sports officer kapena district education sports officer amene ndi maofisa amene amayang'anira za masewera pa boma paja. So timaunikira kunena kuti ife tifuna tikhale ndi committee. Ndipo tikauza zimene zijazi timauza zoyenerera. Komanso munthu wathu amapita pa tsiku limene zisankho zikukachitika. Kotero kuti zimakhala kuti anthu amatha kupanga amene amapangira ndithu zisankho zoyenerera. Kumapikisana kumaona kuti atenga maudindo ndi angati. So ndithu chisankho chimachitika pa boma. Ndimene zimakhalira. Tikabwerano ku region iso chimodzimodzi. Ku region also chimodzimodzi. Zimakhala ndithu chisankho bwinobwino cholinga kuti tipeze oyenera oti akuzogwira ntchito pa region. Mpakanaso ku national chimodzimodzi. Mwakhala nthawi itali bwanji menewo? Panopa ndikuti almost tingati mwina zaka pafupi 5. Yeah. Temu ndi zaka zinga? Temu imakhala 4 tinapanga koyambirira kenako napeza pakati koma no inayonso tapanga kuti no ndimene kupitirira. Chabwino. Tipumire pang'ono ndio tikhetha kubweranso mu gawo lachiri. Mwina kuyambirirako amangotifotokoza kuti mvetsetse bwino kuti kamati Malawi Paralympic Committee ndi chani amachita chani maso pakati pano zinthu zikuyenda motani kuti magawo angapo komanso mwina atifotokozera kusiyana komwe kulipo pakati pa Malawi Paralympic Committee kuli Special Olympics komanso kuli Malawi Olympic Committee ndi magawo atatu osiyana ngambaso masero mamang'anira ndi osiyana kwambiri. Tikabwera gawo lachiwiri atifotokozera mpikisano wa chaka chino wa 2024 omwe ukuchitikira mdziko la France ngati dziko la Malawi tikuchita mokonzekera motani komanso chiyembekezo ndi chotani kuti mbuyomu takhala tikupita kukatengako gawo mipikisano yosiyana kumeneko takhala kuti kubwera konso ndi mphoto kuti chaka chino zikhale zikuyenda motani ndosawera ngati omwe apititsa kumeneko komanso akapange participate mu makategori otani kumeneko. Gawo lachiwiri maso gawo lotsiniza la programu ya Nzika ikuti chimene makhala tikambirana nkhani zosiyana. Tsiku la lero tikambirana nkhani yokhudza masewero kapena kuti gawo la masewero ena amene makhala kuchitika maka kubungwe la Malawi Paralympic Committee. Ndiye gawo loyamba amatifotokoza kuti mvetsetso kuti bungweli limatani limachita motani koma zinthu zake zimakhala zikuyenda motani. Now tifuna tikambirane nkhani yokhudza mpikisano wa chaka chino wa pa dziko lonse lapansi. Wakhala masewera ampira wamiyendo ndio tikanena kuti World Cup imene kumakhala kuchitikira komanawo ndi masewero a Paralympic amene akhala kuti kuchitikira dziko la France ku Paris kuyambira kumapeto kwa mwezi wa August kufika kumayambiriro a mwezi wa September. Tiyambire poti ndi ndani yemwe akupita yemwe akayimirira dziko la Malawi? Zikomo kwambiri. Choyambirira malo mwa president komanso executive ya Malawi Paralympic Committee timafuna tionese chisangalalo chathu kuti zateka kuti no maafesi athu akachita nawo mpikisano ku Paris. Nde maathletes alipo 4. Anyamata awiri atsikana awiri. Ndipo onsewo akapanga zothamanga ndipo ndi vuto la kuona. Ndipo pa 4 amenewa awiriwa akathamanga 400 and 1000 meters. Mnyamata mmodzi amene ndi mphaso saukire. Komanso mkazi amene ntaonere banda. Ena awiri akathamanga 200 meters ndi 400 meters. Ndipo amenewa ndi Esther Nagoli komanso Moses Misoya. Ndiye folo amenewa ndi amene akukathamanga ndithu mpikisano wa dziko lonse umene ukachitikire ku France. Inali limit kuti kupiteko osewera anayi okha kapena mwina ndi amene ife ngati dziko la Malawi takwanitse kuti akhoza kupita umene kumene mwakhala ndi kuthekera kanatha kuti ndizosewera kaya 10 kaya 5 amene akhale mwina namba yosimetika nakwanitse kapena ine limit kuti dziko lilonse
litumize ochita masewero amene akukwana anayi? Ayi sinali limit koma be tinazita limit toka ngati dziko potengeranso mwina ndi ma resources kuti no amene tingathe kukwanisa kupita komanso nangasi monga awiri ndoti zochita qualify awiri apanga qualify ena wapita ngati timati wadikati ku para sport pomwe maojena mati mwina solidarity so poita qualify analipo angapo komano sanali ambiri kwenikweni ndeno mukozoona kuti tikakhala ndi mwayoka ndi ambiri mwayoka ti ambiri achite qualify makawa ambiri so zimene zimatengera kuti mukhale ndi ziyenereso ngati ndalama zoti mukozafa mipikisano imapezeka kuti mwina ikachitikira kunja monga ena anapita ku Morocco nthawi imapezeka kuti mwina ena anapita ku Italy so kuti mutumize anthu kupita ku Italy pafunika ndithu ndalama yokwanira so samakhala ndi limit koma be limit imabwera nuyo mmene mwakonzekerera ngati dziko awiri amene anapanga qualify kudzera pa national tournament kapena nali masewera muno mu Africa kuti maiko angapo anabwera pamodzi ndikupikisana amene achita bwino ndiye kupita kumene kapena process yake inaenda motani? zikomo kwambiri ma process analipo awiri komano samachita qualify pa national imakhala ndithu continental kapena international kote kuti wina anachita qualify kuma game amene anali kulilongo regional 5 games amene anachidwa sanction amataye chisungo chake mukaita sanction zimatanthauza kuti mukozopanga zinthu zake zoti mukupita patsogolo kwambiri ndiye kuti magemu anali kuti were sanctioned nchifukwa chake mmodzi anachita qualify anthawi imene pomwe winayo kunayenso magemu amaiko angapo ku Morocco kumenenso anakachita qualify atapikisana ndi anzake so ndi qualification imene imabwera pambuyo kupikisana ndi amaiko ena onse wanali amu Africa muno kuti ochita bwino imeneko akhala kupita ku kuyambirako monga ku France kunaiso ochokera maiko ena osiyana-siyana pamene awiriwa nkhani yokhudza mina solidarity kuti no tingokhadi ndenaso timachita apply ndeni kakhala kuti mwakwanisa zoyeneresa matakuloledwa kuti akhoza kupita osewera anayi amene akupita amene performance yawo yakhala yotani mbuyomu kamba kuti ndi mpikisano kuti kukakhalanso osewera ochokera maiko ena muno mu Africa maiko aku Europe komanso maiko ena mina record yawo ndi yotani imene akhala kuchitira mbuyomu kuti mwina kapita umeneko anthu likhoza malimba mtima kuti kwapita anthu athu umeneko akabwere ndi mphoto record yawo yakhala yabwino chifukwa yenna kuti mipikisano imene akhala kuchita mbuyomu ndaja timunena kuti amabweresa medals ndiye kusenza kunena kuti nchifukwa ikenso achithaso kuchita qualify atakapikisana ndi anzawo sonsa kuti record yawo ili bwino ndiye record yawo ili bwino ndipo tikupitizabe chifukwa pano tukamba pano analowa kale kampu ali ku kampu kulilonga ku training center yathu choncho cholinga nchotibe apitize record yawoyo mwina nthawi nachita maintain kapena atsise cholinga chonena kuti athe ukachita bwino akatengana ugawo mu mpikisano maka mugawo lothamanga ulumali wawo ndi otani? Zikomo kwambiri onsewo ulumali wawo ndiwoti wamaso vuto la kuona onse folo komano akusiyana mujana nene ya muja chifukwa chonena kuti ifeyo ma athletes amene ali othamanga au ndi vuto la maso timayika makategori atatu ena tima T11 amene ndiwoti saoneratu koma pothamanga amene kuti athamange ndi guide ndi munthu ndi timati pamakhala T12 T13 T12 akhoza kuthamanga yekha kapenanso akhoza kuthamanga ndi guide pomwe T13 amene kuti athamange yekha so onsewa ndiwoti pa awiri ndi ma T12 awiri ma T13 osewera amene mumapeza motani kuti kutenga kuti mwina awa apite ku national tournament kapena mwina kumane ndi anzawo mumapeza kuti scouting yake makhala yotani kapena mwina makhala kuti okhadzipereka kapena mwina mmenda mmamidzi ndikumasaka kapena adi ndi matimu panakhala mwina ngati kuti ku Blantyre kuno akhale ndi club pena pake kumene akhale ndi mphunzitsi ndikumachita masewero osiyanasiyana mumapeza motani osewera amenewo? Zikomo kwambiri kuwapeza kwake pamakhala njira zosiyanasiyana ndiyonena kuti
Njira yoyamba ndiona kuti timakhala ndi dala police imene timati mabomamu muli amati ma resource center muna munamvapo. Kumene ndithu amakhala kwa amene ali ndi maulumali. Ya ndiye nthawi ina timatha mwina kukapangisa competition. Ncholinga yona kuti peza amene ali ndi kuthekera kuti akubva kupita pasogolo ndi masewera. Nthawi ina monga tikunenera kuti tili ndi mwina ma district amene ndithu amatha makomiti aja kugwira ntchito yochita kupeza anthu ngati amene aja. Komanso mukuziwa tuli ndi bungwe la Makoda, Malawi Disability Sports, Malawi Council for Disability Affairs, Makoda. Imene mbuyomo timati Malawi Council for the Handicapped, Makoha. Bungwe limene lijaso limakhala ndi maofficers maboma monse Malawi muno. Ndipo makhala ndi data ya anthu amene ndi maulumali. Kotero kuti zimakhala zosavuta kudziwa kuti mwina pakuti pali amene ndi ulumali. Amene mwina titakaende atikoza kuona amene alili ngati angakwanise sports kapena ayi. Ndino after kuchita identify pa zone kapena kuti pa dera lawo kufika pa district timatha kukhala ndi ma regional games. Kumene ndithu region iliyonse imapangisa mipikisano kutenga maathletes ama boma osiyanasiyana. Pamene pamatha kusankhidwa ena amene achita bwino ngati region ngukapikisana ifake timana kuti December ndi national tournament imene ajana achita bwino ma region anakakumanaso nkupikisana. Ndiye kudzera amene munja kumene timatha kuona maluso kumene uyu andikuthekera kuti mwina atatrainedwa bwino akova kuti imira ngati ziko. So zina zimakhala ngati zimenezo. Ntchito zanu mogwira motani ndi bungwe la Makoda omwe mbuyomo nali Makoha hamuna magamba kuti nthawi zina makuthandizirani fana makhali mwene waja ali ndi kuthekera kufikira madera ochuluka amakhala ndi database imene waja amakhala mwina kupanga na share kuti mutapita kwakuti mukhoza kapezako anthu awo mwina ndi kuthekera kuti akhoza kuchita masewera. Ntchito zanu makhala mugwira motani ndi bungwe la Makoda? Tikugwira bwino kwambiri komanso ndinene kuti inenso ndimagwira ku Makoda. Ndiye ndanzathu masafu anzathu timapanga madongosolo ene akuti tite kulumikizana bwino ndi Malawi Paralympic Committee. Komanso china chosangalatsa njuna kuti posodwa pa act ya mbagwira ntchito Persons with Disability Act imene Makoda panopa ndi regulator. Ndipo chimodzi chimene akuchita regulate ni ngani ya sports. Kotero kuti muli mu act 34 imafotokoza za sports. Kotero kuti ama National Council of Sports apasidwa ndithu ntchito yoti agwire ncholinga yino kuti aone kuti apitisa bwanji pasogolo masewera amene anthu amene ali ndi ulumali. Choncho ndi ubale uli bwino kwambiri kotero kuti panopaso tikupitisa pasogolo kuti Makoda ndi Malawi Paralympic Committee ubale upite pasogolo kwa. Mwakambapo kuti mwina pakali pano mukamwina kuyambira kweni machita masewero othamanga okha mwina mwakambapo za sitting volleyball, mwakambapo za basketball, mapulani komanso malingaliro ndotani mmene tikamba mwina chaka chino cha 2024 uno mwezi wa Julai mwina tatsani miyezo ichepeti malize chaka mapulani komanso mwina udongosolo lokhudza mwina masport ena ndi lotani? Zikomo kwambiri. Mapulani athu ndiona kuti kupatwa masport amenewa awawa inde tikuyenera kuti tapitisa pasogolo tathandiza kuti azikula. Komabe pali ena amene akubwera mwaisanzo mmene tikunena za athletics. Pali zambiri zimene athletics amapanga kupatwa kuthamanga mapanga zoponya komanso sangoganiza amene ndi vuto la kuona komanso amene andi vuto mwina manja koma akhoza kuthamanga bwinobwino amene achasufuna kuti apite pasogolo. Tinayambapo kale koma tifuna kuti tipite pasogolo. Ena ndithu apita ku South Africa ku mipikisano ya komano avuto la kuti mwina ali ndi ulumali wa manja. So tili ndi malingalironso ona kuti tipitisa pasogolo timati chess imene amasewera anthu amene ali ndi vuto la kuona. Zotheka kuti munthu amene ali ndi masewera chess kulilongo zinayambika. Kotero kuti kuli ndi ma player kapena kuti athletes amene akusewera chess komano ali ndi vuto la kuona. Ndiye tifunanso kuti gawo ngati menelo lipite pasogolo. Komanso pali masewera ena amene tikuwalingalirabe
kuti mwina nawonso abwere cholinga chino kuti amene so ndi maumali osiyanasiyana atenge mbali. Komabe mukoza kuona kuti sport yathuyi ya disability penabe imafuna ndrama ndithu. Chikutero chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti even kuti athlete mwina achoke maisanzuka ya dera lina kupita kwina sikawi kuti ayendeka amayenera ayendeke munthu wina. Ndenga tukonza transport kayapogona chakudya ndi zinthu zimene zikhaiza anthu awiri. Tukonza anthu awiri. Sipo kapo tukamba za mwina maisanzu wheelchair basketball. Tukamba za equipment. Pali ma wheelchair racing amene ali woyenerera. Amene akuzogwisa ntchito osakhala amene mwina amaendera anthu amene ali ndi ulumali. Ndiye mukuzoona kuti ndizoti kuzifikira zingafunike bwino ndrama. Nchifukwa chake mwina tipezere mwayi kunena kuti mwina ndikukambirana kwathu tipemphe akufuna kwabwino cholinga choti mwina thandize Malawi Paralympic Committee kaikoloka ndrama ka zinthu monga maisanzo ma equipments ngati amene wawo kandi maneti ya swimming volleyball kandi mipira kandi mabenchi ya powerlifting kandi maweti zinthu ngati zimenezozo ndizotino zingafunikire ndrama cholinga chino kuti anthu ambiri titakuafikira ambiri atakupanga masewera osiyanasiyana. Komabe tengeso mwayi wothokoza Malawi National Council of Sports chaka chicho samathandiza kotero kuti ngakhale tikupanga maprogram eta yala papa tafikira mkwapempha kuti ni maprogram awo ndipo athe kutithandiza kotero kuti even kampu imene ili nkati atithandizako ndi ndrama kuti kampu yo itani iteke. Timafuna so tuthokoza ketu Transformers amene nawonso akutithandiza kampu yatithandiza komanso akakutithandiza nditu zosiyanasiyana. Malo amene tikuyuza ngati office anatipasa ndiyake yetu Transformers. Tufuna so tuthokoza International Paralympic chifukwa ina kuti ma program tinona kuti impossible amaita fund ndiwo. Kotero kuti boma limangopeka muna 20% koma na 80% makaya iwo chonga chona kuti zipita pasoko. Ndiye pali ma program ambiri amene International Paralympic Committee ikutithandiza tikuyena kuti tathokoza. Komanso posedwa apa tikhala ndi Make Noise yokuza be magemu omwewa Make Noise campaign magemu omwewa Paralympic Games. Kotero kuti Rofbo University ndi University of Malawi tagwirana manja kuti tipange maprogram osiyanasiyana ena zikhala mwina atolankhani kupanga zosiyanasiyana mwina utenga muva komanso ngakhale mwina madrama amene kwazisa anthu zimene zikuchitika komanso zimene zichitike zokuza magemu amenewo. Ndiye komanso sangasanzuna kuti tikuita so involve wa makoda kuti nayo itenge mbali ma Make Noise imeneyi kuti tuone kuti tipita bwanji pasogolo. Environment imene ili kuno ku Malawi komanso nkhani yokhudza ma infrastructure mwina athandizira bwanji ntchito zanu kapena mwina apinja bwanji ntchito zanu maka kuunikira masewero anthu omwe ndi ulumali. Tindi vuto lalikulu ku nkhani ya infrastructure. Chifukwa chonena kuti munthu amene ali ndi ulumali athamange pamafunika bentiyerekeza ngati ndi ground ikhale nditu yabwino. Koma mukoza kuona kuti magaunda ambiri sizili choncho. Chimene tingakondebe kuti patakhala njira ina yake bekuti nkuthandizira mbali imeneyo. Komanso ma equipment zimene tinanena kale kupatwa pa infrastructure apo kusenza bekuti tingafunikirebe kuthandizika ncholinga choti zipita pasongo so ndi vuto. Kupita chitsogolo mwina mapulani mwafulokoza mwina mfamu yambitse masewero osiyanasiyana mwina mwathokozapo asanthu amene akuthandiza ntchito zanu zikhale zikuyenda bwino pakati pano maofesi ali ku Lilongwe ndo anthu onse lakini mwina adzichoka Blantyre madereno pita ku Lilongwe mwina malinga lokukhala mwina ndi maofesi so maboma ena ngati chigawo chakumwera chigawo chakumpoto mwina amene pozili motani. Ifeyo mapulani mwathu tikumayerekeza kunena kuti kupatula ku office imene ili ngati secretariat mesa ndi national Lilongwe kumaene abe ukhala nditu ma regional offices ndipo kutsogoloko nkukhala ndi ma district offices kumabe nkhani yake ndi omwe mapulani koza kuyika kumano mwina ngati ndalama palibe zimakhala zovuta kumafe ndi chikumbokumbo chathu
kuti no titatero kuti no mwina ntchito zikhale ngati zikupepukira. Make Noise campaign, sitting volleyball komanso basketball ziyambiriti. Zimene zizi Make Noise ikuyambika pa 24 wiki July mwe kuzomba. Pa chilonganizo na kuti zonse zikaenda bwino. Kuzomba Police College tikachitako zinthu zosiyana masewera komanso even drama a Chance College apano University of Malawi panga nditu dongoso kuti akapange drama zochitika zimenezizo. So pa 24 zikuyambika. Sitting volleyball ndi uchebasi zambika kale koma nonka ndoti kungozipitisa pasogolo. So tungofunabe kuti munazikhanime koma competition nchifukwa yake napempha sports council komanso tupempha anthu ena osiyana kuti mwina athe kuthandiza ncholinga na kuti pakhale mipikisano akamapikisana pamene pamaoneka kuti kodali pati tilowere kuti komanso Super Cup chithandizo chofunikira foyena kuti mwaisanzo a technical kani makochi kama classifiers ndi ena hotelo tinawochepa. Tinganokonde kuti titatrena ambiri chifukwa tikatrena ambiri agwira ntchitonso kuti tipeze mathesa ambiri. Even ma administrator afunika sonawonso ma training kuti kodi angaendese bwanji sport. So zonsezo zingafunikira drama. Mwina mawu omaliza nkukhala kuti alimetupita mavito kwa programu. Mawu omaliza ndiona kuti choyambirira kuthokozana mibawa kuti no munatitana amayi Paralympic Committee kuti zafotokoze zimene zakazi kuchitika komanso isogolo zokhuza magemu amene alipo ku France. Komanso tithokoze makolo amene akulola kuti anawo mwina asachibala kuti atenga nawo masewero osiyana. Komanso tithokoze ma National Council of Sports imene nditu ikuchaka chiso imatithandiza International Paralympic Committee K2 Transformers. Komanso makoda imene nayonso ikuyesa kuti itenge mbali kuti no masewero amene ndulumali apita pasogolo. Ndithokozeso anzanga executive kuyambira nda president ndi anzanga onse pa ntchito imene ikugwiridwa ncholinga kuti munthu amene ndulumali atenge mali masewera. Tathokoza mbiri neli modzi program ya tsiku la lero. Isikomo kwambiri tathokoza. Umo ndimeta malizanso program ya tsiku la lero yanzika ikuti njimwina tipepese kuti ngati nzika tsiku la lero simunakwanitse mwina kulimbira foni kamba ka mavuto ena koma ndoti sabata mawa zikhaliti zonse zili mchimake mudzakwanitse kupereka maganizo anu kudzera poyimba foni. Mano makomenti onse malemba pa Facebook taona tathokoza kwambiri kuti munatenga gawo kutumiza uthenga wa tsiku la lero. Timakambirana nkhani yokhudza masewero amene amachita anthu omwe ndi ulumali kamba kuti chaka chino osewera athu ena akhala kupita ku France mene kukhale masewero a Paralympics kumeneko kuyambira kumapeto kwa mwezi wa August pa 27 August mpaka pa 8 September okha kuchitikira mu mzinda wa Paris. Ndi kumeneko titumize osewera athu anayi omwe akatenge gawo mu masewero osiyana mewe maka masewero othamanga koma kakhalanso masewero magawo ena kamboti high jump komanso zoponya kumeneko zakhansezo zikuchitika. Mane chachikulu amapangidwa participate ndi anthu omwe ndi maulumali osiyana. Ndi tsiku la lero nali ndi wachiwiri kwa mtsogoleri kuchokera ku bungwe la Malawi Paralympic Committee Joseph Galanja amatifotokozera zambiri zokhudza tournament imeneko komanso zokhudza bungwe lawo la Malawi Paralympic Committee kuti pakali pano zinthu kumeneko zikuyenda motani komanso kupita chitsogolo tiyembekezere zotani. Nawo kuti mapulani ali nawo ambiri chachikulu akufuna thandizo kuti anthu amene kuthekera kuthandiza magawo osiyana mukhonza kuwathandiza motero. Nkhani sindalama nkhani suliya ine ndipereka chuma kumaneya pali magawo ambiri amene mungathandizire komanso makolo amene ali ndi ana oti andulumali koma ndi kuthekera kosewera masewero osiyana akuti anawo mwabweretse poyera atenge nawo gawo kuti nawonso aonetse kuthekera komwe ali nako kupatula ulumali omwe ali nawo. Ine ndipokalaje thokoze kwambiri Maxwell Frank pa kamera, Maclean Chitatanga pa makina, Tadala Manda pa FCC komanso Betha Chirwa ndi mkonzi wa programu iyi tsiku lalero. Ndi mungana kambo kuyambira tsiku la lero ndi tsiku lalikulu kwambiri kuno kumibawa amene tsiku la lero tikhe kukhazikitsa kanema m'manja komanso kukondwerera kuti takwanitsa dzaka 10
tikugwira ntchito yofalitsa uthenga, ntchito yojambula zithunzi komanso mapulogalamu osiyanasiyana, mapulogalamu abwino omwe inu amakupezani pa TV. Ndiye tikhazikitsa kanema m'manja ndicho cholinga chakuti ngati TV motalikana nayo kapena mwina magetsi azima mudzikwanitsa kuonera TV kudzera pa phone. Ndiye mukapita pa Google Play Store ngopanga search kanema m'manja, kenako mupange download ndikupanga install. Komanso mukapita pa Facebook page ya Mibawa penepo mukapeza linki ikupangeni direct kuti mukapange download kanema m'manja. Pitizani kuona program otsatira pompano pa Mibawa